Мінекей біздің брат Аманжол деген. Камри ғой, Камри. Прады ма білмеймін, жуып отқан. Короче, өзінің машинасын таптаза алып жуып алып отыр. Абеке, Камри ма мынау, Прады ма? Прады, Прады. Бұрын ба, Алла разы болсын, жігіттер көріндер ғой да, жұмысына адал да. Үкіметтің, мемлекеттіңкі болса да, таптаза қылып, жуып, әдемі қылып. Зато бір талайға дейін айдай. А, Прадын маған бере қой деп едім, орнына шамалы бір тебілгенін алып берейін деп оған көнбей тұр ғой. Ай, Алла разы болсын, Алла разы болсын. Осындай жігіттер көп болсын. Еңбек деген қарын тойдырады.